Non birta angton pen arjupon sinang. Manja along inut a-Karbipi Hunmili Tissopi alangli kaselet le pen limu alang kejor asai kepangchengpon. Hunmili Tissopi ahem asor Babu Timung kedo lake Manja Serlongri pusi chethan. Hunmili Tissopi pen kepachinipon ateng ke lapu henlo, hajira kedun pente chojor cholangsi ale dop lasi. Komane ajirpi atum jongsi limu alang kejor aning hang pulote vangnon klem rapet lonang pusi pachinipon. Mentu pen lo laso dukan ebi kecheng ke? Pini pensi first kecheng. Oh. Pedap adap ko-an apor pen lake bi ke? Pedap 8:30 pen. Oh. Pedap adap pen non an ko-an nanglo? An mane, ni he baji hini lom an abang ke 600 lo. 600 lo di? Ke non abang ke hisap si. Nangli kopi koson lo kematha ke ante nangli laso a-business keklem pensi ale kedo ma mate lapu rong ene rong arlo hajira kedun tong ale kedo lo? Ne matha ateng ke non pini pen, pini keklemdun chenglang sitame pini keklem pen ta hajira le dunlo pote arni chingto nanglang sitame ra non abang ke arni chingto jokplot lo. Ini lun pensi longlo pu anke la-an kelong pen ke lasi ale do ma pu matha lasi. Kadokave atum anta lason le matha hur lapen ke klempon hur asonte mesen do ma. Kalang lo, ladak la non Manja along ke lason. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Pini Gorompani arijap along bus pen truck ahiring tangrak pen kachetong pen ajok bangkethom abangphu adim along amat apran damjuilo. Lapen ke bus arlo kachethap atum penang an areng ahuso nanglo. Lapen gari katevar atum banghini ta apran dam-etlo pusi birta ketokbom ahut kechinidun. Lapen birta ketokbom ahut anke gari abang ke police atum cheparidengpon-etlo. Lasi gari anumber abang ke endun longledetlo. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Aphrangsi solangdo Karbi arat do-an aphanta nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen kenangsot abirta. Hako penta Karbi akhei ke nimrokom jutang jubat bisar khendar dothirklong binong. Apotsi labangso aporom puthi jutang jubat kirim kibi abangphu Ronghang Rongbong rong arat Karbi Recho henlo nonhet jong kikhibom Karbi Recho Ramsing Ronghang alangli ongdung arni pen keso kecholonglok ajoine pini porphai 11 ra chitim apor alangli ilitum along pen heloving sangtet cho-en damjuilo. Alangliphan ahem asor mate adon arap do-an atum ta labangso apirthe along rengdok rengni pen ilitum along nangkepadodun longji aphan along along selang dampik anlo. Bonta alangli baha along arnam ketok ang-ang asangtet jutkok ajoksi pini alangli chor lapen asomar do-an aphan lapen Karbi Anglong Karbi akhei do-an aphan ta alangli saijokje pen pirthe pen che-o tekang nangkoklo. Media korte atum aphan channel do-an atum sera prapjin pen la Karbi Recho chivoijuilo pu abirta long pen nangkahumri thek apot. Lalo nelipo keso abangke arideng olo. Puvoiphit seta asong bong ban abangke chelang chelang bom pen Ronghang Rongbong si dobomlo seta atumi an abangke keso tanpik pen ajoine atumi an abangke aning saman abang hem chevandetlo. Hem chevandetlo anke tuve ejo an abangke lapu keso tanbom tanbomlo amat pini an abangke baji 11 apor an abangke chevoijuilo. Amat pini abangke dak rong asar atum pen mekar methur pen chingki chingvailo. Amat pini abangke kethe arni pinchongpo penap abangke rong pedo. Anpar ke penapdik abangke kethon. Ke melang epipo laso arni abangke. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong.